Tiprasani kha nangjaknai tei khairokma singsa mangpili haino hai Dophani TV mangpili o kasai phaikha. Chini Tiprasani birman bahai de wnglaijasinai. Omo hai kheno khoroksa Tiprasa Motonjoy Reang mungwi boni tete Nomita Reang no GB sak kham nogo treatment khairwi tongjamani. Kwdwkma romwi bemaro kwlaiwi tonglaijamani tei kwrwi nukhung tongtwtwi chama kwrwi nungma kwrwi khe nukhungo tonglaijamani. Phiya GB sak kham nogo kwlaiwi tongmani sak naithani phuru mobile, rang tei borokni document khokjagwi thangmani chirigwi khamang chirigwi chichirara wnglai tonglaijamani. Kami khe Unakoti district, Perchathol, Krishnotila amchaini Pandaram kamini tei borokni bank account tei rang rok khokjakmani bagwino luku kha gwnang rokni thani thangwi chubainani bagwi kok kwcharkha bemar kwlai tongnai Nomita Reangni bupha Motonjoy Reang. Haikhe lukuni thani chubachu sanwi tonglaijamani chirigwi mangpili. Tei o mangpili o a khokjaknai Motonjoy Reang twma twma hi tei sai khwnarkha, naitongdi Joyakarwi Dophani TV mangpili o. Atani mung khe mangni? Aini mung khe Motonjoy Reang. Nini ateni mung khe? Ronita Reang. No to bo jaga o tongmi? Chwng khe Sosta Kanchanpara Masmara. Oh. Na oro ma khe sokpaimi? Oro khe baini bwrwi khano bobo chini madam doni bo sabin ba abo hiye tongbo help khaina hiye abo chwrai khano bini abo rugi no swnam hiye tongbo. Bachwi o tongjago chwng je chwng kuno yang sai keha jano. Re, re, ai, bwrwi kha. Hingke bono GB hospital o twi ma phaijak. Nini ate ni khe ma rugi wngmi? Aini ate ni bai jebo bukhuk betoro bukhuk kutor ma ba wngha bo. Jokhon class 2 tong phuru se wngkha phaino khe abo. Abo are je chini madam tong bai khe sakno chwng khe chuba maisa. Are hiye borok bai khe khalai. Naiye tabuk borok tei exam tong. Gwnang khe tabo lukun thani twma sanmung nai. Ma sanmung, ma sanmung nai mi nung nao. Ang sai ni muchungo khe luku kotorrok nai ni obostha bo aro jora chakmani kwrwi ang tabuk bwrwi wngkha kha abo je mobile o khok khao mwthangnai kuchugo khe chaita somoi se mobile o khok je twi nang kha. Ang chai chumoni kok male tak samo joto je luku kotor. Noni loge o tabo account phano ba kunu kagoj potro document de tong? Document tongmano aro mobile o se ba se fake khe twimo ba original khe twiya de abo kwrwi thani Aadhaar mungha twi. Hwnkhe ration card bo aro se tongpaio. Wngkha Aadhaar card o family ni ba se tongpaio aro. Abo wngkha ye joto aro media ni madhyome bo bo kokno no chai jam kok phaiye. Hwnkhe nao lukun thani o jotono chubachu rwnai na koi khe ba? Chubachu koi khe mai khe abo are. Hambai. Atani mung khe ma, ma hin? Oh, nini aphini mung khe? Ronita Reang. Oh, hambai. Abo khlai man bak khe, nini aphini horo khe, abo khe mobile bo kwma kha khe. Aswk ni bipot wng tongkha tabuk. Abo bo ang ma sani bo. Ta atwi ma sa dai. Ang bo no ma. Ang bo no chwng tongnai kha, jati bongso no bo chwng saijo kari bo sak sima saija. Khok ba khok sima je manjang si. Bo lagi no klai ka bo. Oro klai tong phai nai khe bo ani ang phaio. Bo khe bo ani ayung ha. Borok ni bago no ta bo bini bu sampadi rok borok saijo kari ni bago chwng o phai phaio. Bini bu kwrwi bini no bu ake phiya mo bo ya bini kwrwi abo bago chwng ake ro phaio borok no saijo ni bago no chwng phai ja no o bu ha bu kwrwi. Bini chanai bu kwrwi abo bago chwng ro borok saijo ni phai ha. Abo tre bipot saka bipot ben tong ha chwng. Aswk tong ha na. Rang khok puisa bo ya o bo rwksa bo kwrwi cha tong hai bo mungha bo kwrwi tong ha ta ulai chwle. Khok sa phano rang kwrwi kha ha. Joto no phai tong ang bo no saijo sai.